Ana ngai uvin lang tulha phat na hin, Thadou masapa thusim toh anina pa thusim hi ana ngai khom ute. Thadou masapa hi Lengtai Telmit ana hi in, chule hiche Thadou masapa Tai Telmit iput masang uva chu Theknam mi ana hiuvin, Burma a Tagang khopi ahin nam ijat ham ana cheng khom uvin, hinla China ten hiche Tagang lenggam chu ahin sat got jing jeh uvin, koima leng ana pang ngam tapon, ajeh chu lenga pang ding chu chihna thepna hetna bol theina thahatna ho jong anei ngai in, koima hi ngapcha tapon, hinla Theknam mite bou chu lenga pang thei dingin modot um tan. Hiche gam sunga dinga chun hile amaho jong hi khang 10 le khang 7 lengvai ahin pu tauvin ahi. Ahile chuchun khang 10 le khang 7 lengvai ahin puvin, leng masapen pa chun cha jong ni pengkop nei jin ahi. Hiche cha pengkop ni nei teni chu mitcho ahi jeh in lengpa hi ajahcha in, aloinu koma chu tha ding ngaito ho jong lunggel ana sei in, tha ding ngaito tan ahi chun, ajinu jong aloipa lunggel ahet phat na chun achate ni sunga peng chu it mama jengin ahile amani chu thahdoh ding ngaito tan ahi. Hichun lengnun jong tum lentah hi asah in, cha chu bu chun khat khat vei neh ding asempeh in, aneh khop lhon dingin chun vadung alhohsah tan ahi. Hile amani jong chu nidang in aneh khop ji lhon in, phat chomkhat hung che jou hin aneh khop lhon tapon ahi. Hile akihouto lhon in, khut akimaito lhon in, chule aneh khop ji lhon in, tua hi iti neh khop ji lhon lou tam atin, eini khut kiheto hite, khut dang hung valut le tu hite kiti lhon in, atahbeh aneh kit lhon phat na chun, amai lele lhon le khut mul le lut khat amaidoh lhon tan ahi. Chuphat na chun amani jong atuhchah den lhon, khat nun jong neilha lhon, neilha lhon, deidei lhon kabolpeh ding tin ahile, amani jong kamit lhon hi neisuh hahpeh lhon ati lhon in ahi. Hiche chun Lhuminu jong chun amit lhon tham le hung hah tan, amani jong vale, vale tah pao chang hin lamdoh doh lhon le, Thadou pao tah tho pao hi ahin lamdoh lhon tan ahi. Chule, chulaiya Theknam mite chu khang 10 le khang 7 lengvai ahin pu uva chun, min lengte, lengte, ahin ti tauvin ahi, ajeh chu Thadou kiti thucheng hi puli pao ahin, amaho pao a chu leng tina ahi, lengte, lengte tina a, tia min hin, mitin hin kou phat na chun Theknam hinau chu amang tan, Thadou te tin bou min hin he tauvin ahi. Theknam hinau a chun record imacha vang ana um be pon. Thadou a hinau a chun record tamtah ana um in ahi. Burma lengte history in jong ileng gam u, ileng vaipo kholai u thusim um in, chule pao hung kipatdoh dan ho jong thusim jong aum in ahi. Atenga hile, hichun, khang 10 le khang 7 chan lengvai ahin pu phat uva chun, khang 10 le khang 7 chan a chun Songthu kiti pa hin lengvai ahin pu tan, lengte dinga atute ahin, atute leng ahin pusah le lengvai pu dan them behseh pouvin vaihop dan. Hiche a chun China ten ahin sat chai uvin, Tagang lenggam chu, alenggam abol theinau lenggam chu ahung kichai tan ahi. Hiche a chun atamjo hi ahung jam tauvin ahi India langa. Chulaiya chu Theknam mi ahi lai uva chu, tua Caesar tribe ho jouse le tua ipao tho ho jouse mihon Thek mi nama in het u ahin. Chubana chu lengte tina, Thadou te tia chu mihon inam min u chu eina het kit u ahi. Laiya jong chun hiche nam mite chu India atamjo ahung jamlut jou uva jong hin British te toh ahung kisah kit tauvin, hiche chu Kuki tin ahin kou kit tauvin, tua hi Kuki hi nampi mina anei u hitan ahi. Hile hiche nam Thadou nam Kuki nam mite chu, gal len cheh ni hin dou phat uva chun tila bangin ahat jou tapon, alhasuh cheh cheh tauvin ahi. Hile British ten India dalhah ding uva kon lang uva chun tribe recognize abol tauvin, hiche kum chu 1956 kum ahin, hiche a chun Thadou masapa a kikhai, Kuki sunga bahkai ho, tribe ho chu recognize ahin bol tauvin. So, sorry, tribe hi lai a chun, Thadou masapa dinga achate ti dam, achilhah ho ti dam chu, ama a kikhai ho chu, bahkai ho chu tribe recognize ahin bol tauvin. Tichun, Thadou nina pa hin asopi ho ahin, atum tum in tribe recognize ahin bol uvin, hichu amahon amin sahna Kuki chu nation in anei, ahin nei tauvin, anei tauvin, adang ho chu tribe tin India hin aum tauvin ahi, tribe ho. Hile, Hichan chu tahen lang Thadou masapa thusim chu. Tua anina pa thusim hi gasei kit leu hen. Hiche Thadou nina pa hi mihem na hi in. Hiche Thadou hi lengtai telmit na hi jeh in mi tampi nong achate ana sah uvin khanglui ho chun. Tehso thusei dan toh bah le, akon kija dan toh hile. Hivanga chu thusim nei talou jeh a tua hi sumil a um ahitan. Tua mihem a pa trai mai man pa bou hi. Amin akisah a son ho la la chu ama bou hi athei pen a um ahile. Ama hi tehso a kona neo lai a thusim asei dan uva chun Guite toh Doungel toh Thadou hi ucha ahiuvin hile chu Thadou hi aneo pen in akisei in ahi. Ahile chu Thadou chilhah ho chu tua Sitlhou, Lhouvum, Haokip, Kipgen, Chongloi, Hangsing, Singsit, Singson kiti ho hi, amaho hi ahi tin akisei jin ahi. Ahile hiche hi, ahi chu tu khanga hi, thu thah hi Pu PS ho a kona kija kit chu hi kit le, Pu Vomkip le Kipgen hung pen jouva chu thah chu, nu toh cha chu Thadou hi ahi tin jong kisei kit in, thusim kahet dan cheh khin sei in ken vang hoitah hi jou hi kahe deh poi e. Asei ho chu ikituilut sah a, chang hum kihon teh sah nga lou lou hi di hi ato, atah hi ding kihe tapon hi. Jong le thusim a um kija nge gel ja chu kahin sei hi in. Abana chu hi kit la hile, ipi jeh a Thadou le Doungel teni ucha hung kikhen ham ti thusim mong tehso a kon anin ana kija ji in. Thadou hi achon got ni ahin, chontul thum a ache le, upan umpon, a upa jinu koma chu thum ahile, nu umlouva ken ipi kapeh thei ding ham ati le, akhat pa chun a-itna agel in, lhaset tah in chontul ana kisu jin ama ana chong tan ahi ti thu chu akihet ahi. Chan chu ahin, Thadou masapa thusim le Thadou nungpa thusim kahet dan chu ipi le, seikhel, sahkhel jong um maithei ahin, mihem hina a kingaidam utin, i history khat hi jeh a chu hetlouva poimo hi jeh a chu, khet kham kham kahin sei hin tin, koiman asetna nagel hih uvin, tia kahung tao hi viewers ho. Thusim dang dang jong nahet uva ahile, neihin share uvin kahin sei kit ding hi ka channel a chu, just kahin phondoh hi, nadam seh seh tauvin.